Щоденно більше 200 жителів Запорізького регіону отримують статус безробітних. Тільки офіційно зареєстрованих в області близько 25 тисяч. Такі дані наводить обласний центр зайнятості. Нині на одне робоче місце претендує 19 осіб. Ускладнює ситуацію і національний карантин, який триває вже понад 3 місяці. На сегодняшний день без работы остались практически сфера услуг, аграрный сектор, в промышленном секторе тоже произошли определенные изменения. Среднедефицитная профессия в промышленном регионе на сегодняшний день и электромонтеры по ремонту и обслуживанию электрооборудования, то что касается, и сварщики, только настоящие сварщики, и подручные сталеваров, то есть металлургический профиль, он испытывает потребность в рабочих. Попитом користуються також фахівці із діджиталізації, програмісти, оператори кол-центрів, водії та кур'єри. Суттєво впливає на вітчизняний ринок праці і трудова міграція. Что делать? Прежде всего, необходимо на сегодняшний день создавать условия социально-экономические, бытовые, материальную сторону, для того, чтобы прекратить эту миграцию, чтобы лучшие оставались здесь, и для того, чтобы выстраивали свои отношения трудовые и вносили вклад в развитие Украины.